Հաւատացեալին արժէքը Աստծոյ համար։ Աստծոյ համար արքայութիւն մտնող մէկ անձ մը աւելի արժէք ունի, քան անհաշիւ այն մարդիկը, որոնք դժոխք պիտի նետուին։ Աստծոյ համար անկեղծ հաւատացեալի մը մատուցած կարճ աղօթքը աւելի լսելի է, քան գեհեն նետուելիք բոլոր կորսուածներուն աղաղակները։ Ուստի, ով հաւատացեալ, գիտցիր դուն քո արժէքդ։